Si ahcun kan tuzan ah Rungtlang Au thawng in kan i don ṭhan hna. Hi kan tuan ah thawng kan rak thanh cia bantuk khan tuzan hi Mission Davis a zan thumnak kan ṭhut a si. Cutin tin kan rak chim cia bantukin CDF Hakha kan President zong a kan ṭhutpi lai. Mipi hna he ton biaruahnak le cun nizan tihni i Mission David an tuahnak kong he pehtlai in mipi hna biahal ding tete tam ngaite um caah khan tuzan zong hi zeisi paoh ah kan President na kan ṭhutpi hau, mipi hna sinah fianhnak na kan tuah hau kan ti caah khan kan rak thanh bantuk kan tuzan hi kan President zong nih a kan ṭhutpi i a cungah tampi kan i lawm. Cun a hlei in zan thum chung Mission David ca i ngaihchiah chawva rak kan petu CDF Hakha dirkamtu vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Khrihfabu na siah, nubu na siah, pumpak na siah, khua na siah, a sang na siah, nan rak thaw cio hna i nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha ka hin hmasa bik te vun chim tak ka duh. Tuzan zong hi kan President nih bia chim pah karlak ah hin tuzan zongah ka hin ngaihchiah chawva rak thawh duhmi hna nan um a si ah khan cun hika hmun ah Mission David caah khan nan si khawh tawk in kut rak kan samhpiak cio hrim uh timi te zong kha ka hin tuzan ah vun chim nolh ṭhan kan duhmi cu si. Hi zei si hmanh ah kan biahram zeidang kan luh hlan te ah khan tuah kan Mission David operation ca nunnak a pemi an si ah, kan Chin miphun vialte dohthlennak in nunnak a pemi hna an si ah, kan Burma ram chungin dohthlennak in nunnak a pemi vialte hna upat peknak te kha kan tuah ta lai. Hi cucu te cu hla fungkhat ka vun phun lai i kan kut kha kan ṭang cung an chuan lai i hla dih hlan te kha kan dai tein kan ralkap hna nunnak a pemi ralkap vialte upatnak peknak te kha kan vun tuah ta lai timi te kha kan vun chim tak ka duh i cu chungah ka hin a rak kan zohtu vialte nih khan share herh a si ahcun ka nan vun i share cio lai, nan peng le nan tlang cio zongah vun kan share piak cio ulaw. Cuti te cun hmunkhat te ah tuzan i kan fian lomi, theih le ngaih kan duhmi vialte kha kan President nih tuzan ah hin fiang deuh tein chim le relh khawh a kan zuam lai timi te kha vun chim tak ka duh. A kan zoh hngami vialte zong nih fiang deuh in hmu kho hna seh, thei kho cio hna seh law. Cucaah cun hika hmun ah share kha vun kan bawm cio u timi te kha ka hin vun chim tak ka duhmi cu si. Cuti si ahcun kan ralkap nunnak a pemi hna, kan ralkap kan pasalṭha hna ca khan upat peknak te kan vun tuah ta lai. Hi hla fungkhat te kan vun play lai, kan kut kha, kan orhlei kut kha kan ṭang kan chuan lai i upatnak kan pe hna lai. Tampi kan i lawm. Siseh law, cungah tampi kan i lawm. Kan share nan vun i tuah cuahmah cio i nan cungah kan i lawm. I nan theih bantukin Mission Davis, CDF kan Hakha ralkap hna le an hawikom telpi khomi hna vialte sawm in Rungtlang ah operation an tuahnak thawng lapang tampi nih nan theih dih cang. Zan thum chungah zeimawzat kan chim le kan relmi, kan theih tawk in kanmah lei supporter i kan hngalh tawkmi zeimawzat kan chim. A fiang lomi kan chimmi zong um kho men, kan hngalh lomi zeimaw tete kan cawhdamhmi zong um kho men i, zeisi hmanh ah nan chim lengmang bantukin hi thil hi fian deuh a hau tiah request zong a kan tuahmi, ca kan kawmi zong tampi nan um i, kan live tete zong a comment a rak ṭialmi nan um caah khan tuzan ah hlei in hika hmun ah kan President zong an retheihnak, an thabatnak tam lakah hin a vun kan ṭhutpi a cungah kan i lawm. Nunnak a pemi vialte hna upatnak sang bik kan i pek hna. Caan le ngaihchiah chawva ramdang i a pemi vialte hna zong upatnak sang bik kan i pek hna. Cu lawng si loin hi Mission David chung i aa telmi vialte, ralkap phu vialte, hawikom vialte nan cung zongah upatnak sang bik kan i pek hna. A hlei in Hakha khuachung i a ummi mipi vialte hna zong nan theihmi thawng lapang vialte chungin intuar khawhnak nan ngei i, kan ralkap hna nan dirkamh hna, nan dir awnh hna, tha nan pek hna, thla nan campiak hna, nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan ah ka hin kan President nih fiang deuh tein a kan chimh lai i, cucu te cu hika hmun ah kan theih khawh tawk, kan hngalh khawh tawk a si lai. Zei a si hmanh ah nan duh ning ngaingai in tling khitkhet i a chim khawh lo hmanh ah kan miphun le kan ram ca hin pasal ṭha an si. Kan miphun le kan ram ca hin nunnak a pemi an si, a nunnak a thap siangmi an si timi upatnak te he khat le khat kan vun kan ngaihpiak cio teu timi te kha vun chim tak ka duh. Hi cuti si ahcun ka hin minung 600 hrawng nan si, nan vun i share pah cio lai i, a bia kha vun peh pah ko lai i, amah nih caan ṭha rem ti ning in caan a hman lai. I a donghnak ah ka lei kanmah nih lei hin biachim ding tam kan ngei lai lo. Tuzan hi amah chimnak caan lawng hi caan kan on lai i, cu dih cun kan live hi a herh ningin kan khar te lai. Cun ka hin Christian nih khan zeimaw tete update a ummi, a karlak tete, nizan tihni hrawng i tangka vun lut chommi, tuzan i tangka vun lutmi tete um si ahcun Christian nih khan update a vun kan tuahpiak te lai i, cuticun tuzan kan caan hmannak si lai. Caan saupi kan hmang kho lai lo. Kan president zong hi diin meeting a ngeih ṭhan caah khan caan tawi te lawng a ngei i, hi cucu chungah cun kan caan hmannak te kha si lai timi te kha vun chim tak ka duhmi cu si. Kha cuti si ahcun ka hin kan zapi tein kan president upatnak kha sawm u si law, hi vai ah nangmah president zong nangmah na caan siseh law, caan sut caan duh nung hi kan mipi upat bu tein atu ah caan na vun kan pek ca hin kan i lawm tuk, upatnak zong kan i pek timi te kha vun chim tak ka duh. Siseh, nangmah caan kan i pek. Siseh, tuzing Kawlram lei cun ti, tuzing ah bantukin mizapi nan sin te ah ka rak langhnak cu nanmah upatnak in a si ti kha van chim ta ka duh i, Hakha peng tefa ramchung ramleng nan dihlak hika hmun te nan kut kan tlaih hna, kum thar daihnak nan cungah tlung ko seh ti chim ka duh. Cun ram le miphun ca nunnak a pemi kan ralkap hawi, CDF Hakha kan ralkap hawi an si ah, cun dothlennak i kan ralkap hawi vialte upatnak sang bik ka pek hna. I an ruak cung te ah bia kan kamh tawnmi hna cu nan kal sia herh hlah uh, nannih cu nan rian nan i lim cang. A tangmi a nungmi hna nih hin nan lo hmaban chuak lak in kan rak ṭuan lai tiah bia kan kamh tawn hna. I cu bantukin tuzing zongah hin nunnak a pe ciami kan ralkap hna an dihlak te kal sia herh lo tein kan kal, kan liam tak ko u law. Nannih cu nan rian nan i lim cang, a tangmi nih nan lo hmaban chuak lak ṭuan khawh kan i zuam lai ti kha ka hmun tein upatnak he chim ka duhmi a si. I cu bantukin a kan dirkamhtu mizapi vialte upatnak sang bik kan pek fawn hna. I nanmah dirkamhnak lo cun zeihmanh kan tuah khawhmi a um lo ti zong kha nan hngalh cio bantukin pehzulh tein kan dirkamh ko u law ti kha chim ta ka duhmi si. Tuzing ah hin bia tampi chim kha ka tim lo. Cunin a dik thliarpi in zeizong vialte kha hika hmun hin chim awk zong kha an ṭhat lem lo caah kannih CDF Hakha i kan khuaruah le kan lungput zei hi dah kan tuah i, zei hi dah kan duhmi a si ti khi a tawifiannak te khin vun chim tak hi ka duhmi a si. I nan ruah a cio ko le a phunphun khan, sihmanhsehlaw kanmah i kan ruahmi te kha ka hin a tawifiannak te van chim ta ka duhmi si. Tutan kan tuahmi hi Mission David tiah a min kan bunh i a ruang cu David cu a ram le miphun dawtnak bakin aa thawh i Pathian bochannak he Goliath a kal hnawh tikah Pathian nih a umpi i cucaah Goliath kha a tei. I cu bantuk cun kannih zong ram le miphun dawtnak te he Pathian bochan bu tein kan ral a simi mi vialte nih kan ruah i kan tuak tikah Goliath tlukin a ṭhawng i kannih hi David bantuk i a derthawm ah an kan ruah lio ah hin kan kal hnawh lai i Pathian nih kan umpi lai, teinak kan pek lai ti kha kan zumhmi a si. Cucaah cun Mission David tiah kan ti. I hihi phundang in kan chim a si ah khan cun Rungtlang hi kan lak ko a si ah khan cun Hakha khuachung siseh, Thantlang lam lei ummi ral siseh, an hram a cat lai, an dih colh lai ti kha kan ruahmi a si. Khi ah Thantlang lam lei in Hakha khuachung in i thok i Rungtlang kan va phak te tikah khin caan saupi a rau lai, mi tampi kan nunnak a liam ṭhiam lai, kan i khawng deng lai, mizapi zong harnak tampi an tuar lai. Cucaah cun kan thahrim ah kan hramthoknak ah hin ral thahram bak hi nam ko usih law, chat ko usih law, kan ti khawh ve si le a dih colh lai, kan ti khawh lo a si le lamdang kan kalpi ṭhan lai tiah kan ruah i, hihi kum 2 chung kan rak i ruah ciami si, kan rak i timhmi i khualipi Hakha laknak ding caah tiah kan rak timi kha si i, 2024 lio khan Rung Operation kan ti i khualipi Hakha laknak kha kan rak i tim cang. I kan kalpimi biuha cu Chinland Council lei he kan kalṭi lai, Chin ram i ral vialte kan thianh ta hmasa lai kan ti. Mah lio ah khan cun nan theih bantukin Mindat, Kanpetlet, Matupi in, cucun in Tonzang, Cikha, Tidim in Falam in ti, Webulah lei in a dihlak ngawt te kha mi ah khan khuapi pawl ah khan ral an um rih. Cucaah Hakha direct luh cu si kho deuh lo kan ti, kan kal i, sinatein nan theih cio bantukin Matupi in Tilim phone kan van i tap tikah Hakha kan phan kho ti lo. Cucaah 2025 cu a min hrimhrim in khualipi Hakha laknak ti si cang seh kan ti, kan van remh i, khualipi Hakha laknak kan ti. Hmun dang ah hin raltu tuk ti loin Hakha laknak ca lawnglawng ah hin kannih CDF Hakha cu biapi in kan tu lai kan ti. Kan hawile pawl zong hi kan chimh hna. Atu i Chinland Council lei te MOD a um ṭimi vialte zong kha ṭha tein kan chimh lengmang hna. Mah te kha. A si i, 2025 zong cu nan theih bantukin kan duh ning khan thil kha tuan ah tlam a tling kho deuh lo. Mizapi i dirkamhnak kha a chambau deuh tikah. Cucaah cun tuan ah kan ti kho lo i, atu hi kan van thok khi si, kan van thok i, kan thoknak kha zeitindah kan thok lai ti kha i biapi in kan ceih tikah kha ti khan Mission David tiin kan thoknak a si ti zong kha hika hmun te hin van chim ta ka duh i, mah cucun in zeitindah khi kan luh ning le kan tuah ning a si hnga ti pawl kha biatak tein kan i ceih i hika hin ralbawi vialte zong kan i ceih. Cun in a hran hi keimah nih hin ka tuah tawn i a final tu kha cu ralbawi dihlak i ceihnak khan kan tuah tawn i mah ahcun kanmah CDF Hakha lawng hin thok phot ko usih law hika luhhnawh hi cu khatlei in zei kan ti hnga, khualipi Hakha laknak tipi si rih lo khin mission pakhat tu in tuah usih law kanmah nih hin risk kan lak lai i kan tei ve a si le pehzulh a fawi lai i kan tei deuh lo zong a si le lamdang in kan kal ṭhan lai tiah kan timi si. Atu kan tuahmi hi urban operation pakhat khi a si i kan rak tuah tawn lengmang mi. Atu hi kannih hi urban operation hi voi 100 le voi 30 rang lo kan tuah cang i mah i phunkhat te kha si ko. Kanmah CDF Hakha nih kan tuah tawnmi kha si. I CJDC chan in te khi 2021 thok in i atu Chinland Council kan van ser tiang zongah mah urban operation kha cu kanmah nih kan tuah lengmang tawnmi kha si. Major operation pakhat bantuk tu in tuah usih kan ti ngan deuh in kan van i timi kan tuahmi thil pakhat kha a si i kan hawile zong hi hruaitu pawl cu kan tuah lai ti hi kan chimh hna cun nan kan bawmh khawhmi kan bawm uh tiah kan sawm pah hna i kan chimh pah hna, kan bawm kho tawk cu an kan bawmh pah. Asinate khan khati i thazaang tumtlang i bawmh ding kha cu a herh rih lo i tiah kan hei ti i an kan bawmh khawhmi mual tete khan an kan bawmh cio. I cuticun urban operation major operation pakhat in i kan tuahmi a si ti kha i van fianter zong ka duh i mah khati kan ti tikah khan MOD lei kam i order theng a hau lo i mah le hmunram cio i ral kha cu khati khan a herh ningin kah cio le tuah cio kha a si ko caah khan kannih CDF Hakha kha bantuk i kan tuah tikah khan Chinland Council in kan chuahnak zong a um lo, atu ah hin Falam lei ral a kaimi khamnak zongah khan kan ralkap an um ṭhiamṭhiam rih. I cu bu cun hika hin kanmah nih urban operation pakhat, major operation taktak kan van tuahmi tu kha a si i Chinland Council siseh, kan unau dothlennak phu pawl he kan i kalhnak pakhat hmanh a um lo i cun hi bantuk kahdohnak kha khi minister, MOD minister thengtheng order zong a haumi kha an si lem lo kha bantuk pawl kha cu. A herh ningin kanmah nih kan hmunram ral, mizapi himnak le cunin kan dothlennak caah ral teinak ding caah kan rak tuah cio tawnmi a si ti zong kha hika hmun te hin van fianter chih ka duh i biuha zong hi ṭha tein kan suai, ral sining zong hi ṭha tein kan hlat i atu cu thil a va can dih cang ko caah khan van chim ko pah usih law i anmah Rungtlang i a chung ummi bak captain cung a si i a min set le a rank set hi kan chim duh ve lo i Hakha tiah a min deu kan i pekmi a si. Mah nih cun in information vialte hi a kan pekmi si i, mah cucu a tling ngaingai i, a dangdang CDM pawl sin kan lakmi ti bantuk pawl he cun tuha hi ningcang tein ral sining cung te bakin kan suai khawhmi kha si. Ṭha tein kan suai, a hran hi keimah nih ka tuah, cu hnuah kan ralbawi vialte kan zoh, cu hnuah cun a lut dingmi vialte zong kha kan i fianter, ruahnak kan i hal i, khi second squad leader thawk in te, squad leader vialte, cunin khi platoon lei an si ah cun company ti bantuk kan i ṭhen dih i, kha vialte zong kha ruahnak ṭha tein kan i hal dih i, kan chuah dih i, cuticun kan i timhmi si i, ṭha tein organization kan ti lai cu ti suhphuah zong hi kan tuah i kan cawng i, kan fian lomi vialte zong kha kan i hal dih i, khati khan kan i chim dih i, ṭha tein kan cawng dih cikcek i, kan i ready ngai, kanmah cu i kan i ngaih ngaingai zong kha i ṭih le zenh zong a um lo, ahohmanh hi i kan tha tho ngaingai. I cucunin kan i ngaih bikmi cu i khualipi Hakha lak hi si, kannih CDF Hakha ralkap pawl caah cun te. I tutan ah hi bantukin kan thok lai kan ti tikah khan kan tha tho ngaingai i, kan ruah bikmi cu Rungtlang hi kan lak khawh a si ah khan cun Cawbuk Keih, cunin Viewpoint 1 hei ti bantuk ti, Zari Bual i a ummi ralhrang, cunin Palek Len ti pawl kha kan thianh colh lai. I mah pah ah khan i mizapi zong hi hrial chung ta u law tiah kan thanh cang hna lai tiah kan ti i, kannih hi kan i ralrin pengmi cu mizapi harnak fak tuk a tlun dingmi kha si. I Rungtlang kan nam ahcun mizapi caah in harnak a tlung lai lo ti kha kan ruahmi si. Cun ral caah khin le a hram a cat lai, cun kannih caah le khi ral pehzulhnak ding caah khan a fawi lai, ral teinak a ṭha lai kan ti. Cucaah tactic guideline bantukin te kan i suaimi kha cu mizapi zong zam hau lo, khuapi zong rawk lo tein ral hi tei khawh kan i zuam lai ti kha kan i timhmi si. Cucaah Rungtlang tu kha kan nam hmasatnak a si i, Rungtlang hi kan tei ko a si ah khan cun mizapi harnak fak a chuak lai lo. Cun khuarawhnak tiang ti, ral nih khuahrawh khawhnak tiang kha a um manh lai lo ti kha kan ruahmi si. Ralhrang nih hin mizapi harnak a kan pek tawnnak hi lam thum a si, a biapi cun te nan theih cio bantukin, a pakhatnak cu a mipum in, a ralhrang ralkap pawl mipum in mizapi lakah khuachung ah an um tikah khanih khan mizapi cungah harnak an tlunter tawn. I mizapi pumpak harnak an pek pinah mizapi ngeihchiah inn le lo khangh le hrawh le chuh le hnahnawh ti bantuk kha a tam tuk tawn. Mah kha a um ciami cu zeiti awk ṭha? I atu ah khin sitcawng an ṭhu tawn zongah khin nan theihmi kha si, an phaknak hmun paoh kha bantuk khan an tuah tawnmi kha si i, kha kha sitcawng cu ṭhu kho ti loin cun kan hei tuah khawh hna. I Hakha peng tam deuh cu khuate vialte cu kan veng khawh, khuapi chung tu hi kan veng dih kho lo. Natein anmah umnak a si ve caah nihin tiang cu khuapi chungah cun sualnak ngan tuk, mizapi caah fak tuk i harnak kha cu an tlunter ve theng lo. Natein mizapi ke an tlaihkhipnak le ke an rehnak kha cu a tampi. I tahchunhnak atu motorcycle license hei ti bantuk tiang te a phunphun kong zongah cun kan hnulei zongah cycle an kham i dir awk a hngal lo i a lanmi mizapi sawh an kah i a thi ko. I kha bantukin ralhrang an sualnak kha tampi tu Hakha khuachung ummi pawl khi ralhrang nih ningcang lo tangka an hal hna an liammi hi kum 5 chungah hin a tlawm bik ting 10 ting 20 an ciah cio dih cang lai. Mah cu zat hmanh cu dothlennak ah a pe lomi hi an tampi. Asinain ralhrang nih kha bantuk an ti hna khan cun an pek ko hna, pek lo awk a ṭha lo an ti. Khakha ralhrang mipum in mizapi lakah khua an luh an um ahcun mizapi harnak an tlunter. I atu zong kha kan ti peng ko, khuachung ah kap hlah uh an rak kan ti tuan ah khan, a si ahcun ralhrang pawl khi khuachung ah um ve hna hlah seh, ziah ralkap cu khuachung ah mizapi lakah um phung si ṭung lo, an sakhan tein um awk si ko ṭung tiah kan ti. Rungtlang um hna seh, mizapi um lo na an sakhan ah ṭha tein um hna seh law, i mah cu cun in kan kap hna lai lo khuachung ah tiah ka rak ti tawn ve i, cucu mizapi lakah mipum in um tikah harnak an tlunter tawn. A pahnihnak cu hriamngan, hriamngan kha khuachung ah mizapi umnak khan duh paoh in an kah ko cu, an kahnak vialte kha nan theih dihmi si, 21 thawk in ṭha tein ruat ṭhan cio uh law te, mizapi cung harnak fakpi an tlunter tawn kha nan theih dihmi kha si ko. A dik thliar ka chim ti lai lo. I cu hriamngan cu khuidah an chiah ti cun Cohṭai in an rak chiah, atu kha cu an ṭhial pah ṭhan hei ti bantuk khan an ṭih cang caah khan mu. Mah cun Rungtlang ah khin hmun hnih ah a um, ni chohchoh lei le Duha lei ah a um. Ti lo kha cu hmun dang in Hakha hriamngan an rak kah khawhnak ding kha a um lo. I cucu Rungtlang hi kan nam a si ahcun mah hriamngan kha kanmah nih kan control ahcun mizapi ca harnak an tlunter kho ti lai lo, hriamngan in kanmah ca zong ṭihnung ti lai lo ti kha kan ruah chihmi khi a si. Cun a pathumnak kha cu vanlawng kha si. Vanlawng tu cu kan kham kho cio lo, nan theihmi si ko. Mah kha vanlawng khan harnak mizapi cungah a tlunter tawn. Mah tu kha cu zeiti ṭha Pathian nih nihin tiang cu a kan ven i ti, mizapi zong harnak fak tuk tlung lo tein hi tluk a sual ko bu ah khan a si. Cucu biuha a yah in kan tuak lengmang tikah khan khi lamruk ton te hna, cawbuk keih te hna, khuachung i an umnak inn pakhat hnih hei ti palek len hrawnghrang hna, vei pawl va nam i va tuk lengmang khi Hakha teinak ding caah khan a caan a rau, mizapi temtuarnak a fak. Cun kanmah ca zongah dih heu a tam i, kan ralkap ca zongah khin khi zei kan ti hnga, i khawnden le hliam a tam ding si. Kha bantuk vialte kan tuak tikah khan, a si ahcun a hrampi simi hi nam usih kan tinak kha a si i, Rungtlang kha kan namnak si. Mah cucu biuha ya in kan tuak tikah khan khi a hmaan bik, a dik bik a si tiah khan kanmah ralbawi vialte nih cun kan ruah i kan tuahmi a si ti zong kha biuha he pehtlai zong in van chim ta ka duhmi si. Cunin tutan ah hin tuah lo awk a ṭha ti lo i, mi cheukhat nih cun an tuah lo cun ei awk an ngei lai lo cu ta, an paw kuai lai cu ta hei ti hrawng, anmah nunnak ding ca sawh le minthannak ruah men, credit ruah men an tuah ti phun khan an ti i, kan mizapi vialte zong hika hin nawl kan duhmi hna cu ti, nunnak thap in ral kan tu i ram le miphun cah tiah pum kan i pek tikah hin minthan ruah ruang luklak le credit ruah ruang luklak le ei awk kawl sawhsawh in khin ral kan tu bak lo ti te hika hmun te zong hin van in theihter kan duh hna i, kannih hi sipuai tama zong kan si lo, cunin popular bantukin a ummi zong kan si lo. Ram le miphun cah tiin kan nunnak vialte kan thap i, kan rian vialte kan kaltak i, kan chung le vialte zong kan thap hna i, cuticunin pum aa pemi kan simi te tu hi cu kan philh piak hlah u law, kan tuah khawhmi hi san a tlaih pek tlaih lo pek ah, cucunin kan ṭhathnem pek ṭhathnem lo pek ah ti, kan i pumpeknak te tu hi cu khi kan lunghrinh sawh hlah u law ti hi cu hika hmun te hin nawl kan duh hna i, atutan ah CDF Hakha lawngin kan tuah tik zongah hin CDF Hakha credit an duh ti phun khan kan ruah piak sawh hlah u ti hi cu nawl kan duh ko hna, a zei si paoh ah ti. Hihi kan ram miphun luatnak hnga ding caah khi kan hmunram ral kan tei khawhnak hnga ding caah zeidah ṭha bik lai ti kan ruah i kan tuah tawn vemi a si. CDF Hakha nih hin kan i tinhmi pathum a um. A pakhatnak cu Hakha peng ral tei si. A pahnihnak hi Chinland ral tei a si i, a pathumnak a rampi huap ral teinak. Mah pathum hi biapi in kan ṭuan hnawhchan an si i, kannih cu CDF Hakha, Hakha peng CDF kan si bantuk khan Hakha peng i ral thian kha a hmasa bik kan duhmi si, kan lo hma hmakhat a chuahnak ding a si. Cun kannih hi khualipi kan si caah kanmah hmunram i ral a thian a si khan cun Chinland ah ral a thiang colh khi a si ko. Ti bantuk pawl kha si caah khan hihi kan saduhthah bik le kan i timh bikmi kan i pek hnawhchan a si i, mah cu cunin tutan ah hin tuah lo awk hi kan ṭha bak ti lo i, 25 Hakha kan lak lai an ti, 25 liam lai ca an tuah ti sawh khin kan ruah piak hlah u law. A ruang cu atu ah hin nangayi ya in kan zoh tikah Min Aung Hlaing nih hin thimnak Chinram ah hmun dang a tuah kho lo, Hakha le Tidim lawnglawng a si. Cucu ṭha tein dothlennak meeting kan cuanh a si ahcun ningzak ngai khi si, Hakha peng tefa caah maw, hmun dang ka dang ahcun an tuah kho ti lo lio ah kannih tuah kho lo dingin kan rak tuah kho ti lo. Cucu ningzak ngai khi si. Asinatein ningzak kan ti sawh ah khan khi kanmah pumpak caah khan si lo, kan ram kan miphun huap caah khan a si caah khan, atu hi tuah lo awk a ṭha lo i mah ahcun kan ralkap pawl zong ṭha tein ka cahmi hna cu tutan ah tuah lo awk ṭha loin hi thil hi kan tuah lai dingmi hi zei ruangah dah a si ti ahcun thimnak ningcang loin a tuahtu vawleicung rampi ah ningcang loin khi min lak aa timi Min Aung Hlaing thimnak a tuahtu amah ruang a si a pakhatnak cu. A pahnihnak ah cu bantuk in ningcang lo tuk thimnak a si ko, theih ko cuahmah hi tluk in sizung siseh, biakinn siseh, sianginn siseh ti khuami umnak bak a fiang komi zong bom a thlai duhtawk mizapi harnak a kan pe, a kan that cuahmah mi a si an theih ko bu ah amah thimnak i bawi duh le khi nawl ngeih duh ah thimnak aa cuh dingmi MP aa pemi pawl, party aa pemi pawl ruangah a si. Cun a pathumnak ah cu bantuk thil sining an theih ko bu ah i cu bantuk thimnak i me thimfung a pemi hna kan mipi pawl a hleite nan CDM pawl anmah ruangah hin a si. Cucaah cun Hakha ah hin thisen luannak chuak ai kun, inn le lo kanghnak utnak chuak ai kun, a sual lomi temtuarnak fak tlung ai kun, anmah pathum hna ruangah khan a si, kanmah ruangah a si lo ti kha zeitik hmanh ah philh hlah u tiah ka hei ti tawn hna i cucaah cun na ngai yi a ya in tuah lo awk kan ṭha ti lo. Cun si yi a ya in kan zoh tikah atu lio tluk i rungtlang namnak caan ṭha hi kum 1000 hmanh ah voikhat kan hmu ti lai lo. Zeicahtiah cun rampi huap in atu hi thimnak ruah ah hmunkip kakip kha ral a nam cuahmah lio a si, ral lam a sial cuahmah lio a si i Hakha hin thazaang a chap kho ti lo. Palek i zuaiko puai ca i election ca i security ca a chap dah ti lo cu, i tlawmpal a chap dah ti lo, a chap kho ti lo. I cu pinah thimnak ca khuachung tu ah hin biatak tukin security a lak lio si. I rungtlang hin hrampi si a ngan tuk tikah khin an kan luhhnawh ngam lai ti khi an ruat bak lo. Atu ka ti bantuk kannih zong Kawl lei raltuknak zongah kan kal, Falam lei ral lut dingmi kham zongah kan kal. I kha bantuk karlak ah an kan ti kho lai, an kan luhhnawh ngam lai ti khi a ruah hrimhrim an ruahmi kha si lo. Atu ah hin kan ralkap vialte kan i au i mipi lakah cun Hakha kah an i tim ti kha a thang pah ko. Zeitluk i thawng kan thuh zongah khan khi a thei tawk le a chim chin tawk kha kan rak um peng. Mah kha kha si, kan ralkap pawl zong ralrin kan pek len zong a zeiti le zeiti khin dek thawng he thang tawn i kan i timh hi an theih ko. Sinatein khoika zawn ah dah kan luh lai, zeitik caan ah dah kan luh lai ti kha a theih hrimhrim kha an theihmi kha si lo i, mah caah cun hika an ruah bak lomi hmun ah kan tuah a si ah khan cun teinak fawi tein kan hmuh lai ti kha kan ruahmi si. Cucu kan van i timh i kan tuahnak ruang zong a si. Khi si yin kan zoh tikah tu tluk caan ṭha kha um bak lo. Hi tluk caan ṭha hi kan hmu ti lai lo, rungtlang luhnawhnak caah maw? Si cucu a tlangpi in na ngai yi ya si yi ya in ṭha tein kan tuak. Cun ral sining kan zoh, cun mizapi temtuarnak ding vialte kan zoh. Cun kanmah le kan hawile pawl, atu i Chinland Council a um ṭimi pawl an si zongah ti. Cun in Chin miphun hriamtlai dangdang kan pawngkam PDF pawl khi NUG tiang kan va zoh a si zongah kanmah leikam in kan zoh tikah khan kha bantuk i thazaang tumtlangpi i van i timhnak dingah khan caan a laklawh lio te kha si fawn. Khatlei ah kanmah CDF Hakha lawngin kan thazaang kha a za ko i atu rungtlang luhnak ding caah hin kan minung thazaang a za, kan hriamnam zengkuan thazaang a za. Kan a herhmi vialte kan i timh dih cang i tlam a tling khitkhet khi si. Kuan hawi hna kha cu nan duh zat paoh nan i ken khawh zat i ken uh, a tlawm bik 300 cu nan i ken lai kan ti hna. Khati khan in a herhmi vialte kha tlamtling khitkhet tein kan i tim i kan ralkap vialte zong zeitindah nan ruah, zeitindah nan hmuh, hiti tuah dingah ti kha ruahnak ṭha tein kan i hal dih. Zapi cu pinah commander kan i thiahmi vialte zong ruahnak kan i hal i, cuticun tling khitkhet tein kan i timh i kan tuahmi kha si i, kan van tuah taktik tu ah khan sitcawng pathum in kan kal i ral zong nih mah kha cu kan luh ning le kan neh nang khan theih cia dihmi si ko. Cucaah cun mizapi nan sin zong ka van in fianter ta ko hna lai i sitcawng pathum in kan lut i rungtlang kha vei ah ṭhen nga kan ṭhen i mah ahcun ṭhen thum i kan lak a si ahhin cun a dih tiah kan ruahmi kha si i, sitcawng pathum in ṭha tein kan lut i Kan thazaang zong a za, kan hriamnam zong, kan zengkuan zong, cun biuha kan suai, kan cinhmi vialte zong hi ningcang tein kan tuah ti dih. I cucun in ka chim cang bantukin Mission David kan ti, David nih ral a teinak a bik khi cu Pathian a bochan caah a si ti kha kan hmuh i Pathian nih a umpi i ral a tei ti kha kan hmuh. Cu bantuk cun kanmah zong hi kan ralkap vialte, lut ding vialte, rawl ulh thlacamnak zong kan ngei. Pathian sinah nan thlarau i thianh u, nan thinlung i thianh u, nan pum zong i thianh u law, tiah ṭha tein kan i ti i cuticun timhlamnak kha kan ngei, kan lut i si. Cawng pathum in kan lut i kanmah kan rak i timh ning ah khan cun vei ah khi Christmas ni bak ah khan luh kha kan i tim ko. I kan kai i zan ah, zan a si tikah kan tlau, kan kir ṭhan. Ya, thaizan kha kan lut ṭhan lai kan ti i mah cun kan kal ṭhan. I suimilam 5 le cheu ah hin nan kah lai tiah kan i ti i 5 le cheu hin cun meithal hman hi a lang pah cang i mah cun mi le mah zong i theih khawh pah a si cang i 5 le cheu hin cun nan kah lai kan ti. Meithal puah hmasat bik ding zong hi vei ah biuha hmu pa hi nan kah hmasa bik lai. Cu hnu lawnglawng a dang cu nan kah te lai tiah kan timi hna kha si. 5 le cheu ah meithal kah khawh dingin 5 ah cun hmunhma nan la dih lai kan ti. I kan ṭih bikmi cu landmine, ninmine pawl le uico si. I mah cucu kan naih tikah khatlei kam ah cun atu tan ah hin kan felnak a ruang bik hi pahnih ah keimah nih cun ka hmuh i a pakhatnak cu a caan kan khel kho deuh lo. Zan a si tikah kan tam tuk i kan i kawl i kan van i khi kan i thlau pah hei ti hrawnghrang a karlak tete khan kan caan a rau deuh i zing 5 le 5 ah hin hmunhma kan la kho lo. I 6 hrawnghrang hmanh ah hin a la kho rih lo an um i cheukhat Sitcawng tung lei hi cu an lak khawh pah cang. Cun Sitcawng tit lei hi an lak khawh pah cang. An dihlak te cun an la kho deuh lo nain Sitcawng hnit a lai bak i a lutmi hi 6 tiang zongah hin lamchak an kai kho deuh rih lo. Cucu si i kha 6 ah hin cun Rungtlang hi kin pawl kha khi zan i sentry hngak pawl kha an ṭin cang, an i chok pah cang cu. Mah hlan ah cun hmunhma lak hau kan ti i sinatein atu an lak khawh, a la kho an um, a la kho lo an um tikah khan kir ta rih uh ti awk kha a ṭha ti lo. A la kho ciami caah khan khua dei pah cang tikah kir awk kha ṭha ti lo. Mah tikah zeiti ṭha kan i cah cia si ko. Kha bantuk a can zongah kan kai chih lai. Rungtlang chung kan luh hnu ahcun kan kir bak ti lai lo. Tai lo awk a ṭha lo, tu cu kan tai hrimhrim ding zong a si fawn tiah khan kan i cahmi kha si i cuticun in vei ah Sitcawng tit lei, hnit chohchoh lei kam i a lutmi pawl kha mah kha kha zingka khi 6 le a cheu tlin lai te ah khan meithal a bai, ke bai pa te hi si a rak i chok i mah kha rawl chuan ah a rami khi si i mah cucu an i tong, an i tong i a kan hmuh ve cang, an hmuh ve cang. Na kut thlir tiah an ti, a kut a thlir ko. Mah khan cun tlaih i van fim ah khan cun a simpi ngai, a tlamtling ngai ding si natein anih kha a kut kha a thlak ṭhan i a meithal kha maw a lak hnik i mah tikah khan kan nau le nih hin kah lo awk ṭha lo an kah tikah mah kha khan meithal puah kha a thok i zing 6 le minit 24 bak te si. Mah khan Sitcawng hnit lei hna kha cu an luhka te lawng kha si. I cuticun Sitcawng tung lei pawl kha hmunhma an lak cia tikah khan an nam colh i Sitcawng tung lei hi TV kung lei khi si, TV bo lei khi si. Cuticun in kan van i kah tikah tlawmpal ah cun Sitcawng tung lei hi TV kung kha an ting. Cun Lecawng yan kha an soh beh i khaka lei khi cu an lak colh. I mah cun Sitcawng tit lei hi, hnit chohchoh in keih kung lei hi tlawmpal te an phiah kha tam deuh i a khamtu ding kan timi kha hnuah tlawmpal te an van tolh. Mah kar ah cun an van ting kho deuh lo, hnit chohchoh keih kung lei pawl zong kha si. Mah cucun in a lai a lut pawl kha Ṭatne Seyung kha an ting. Mah cucun in duhṭai hmu a rak um tawnnak inn te kha duhṭai hmutu cu a um ti lo e, an ting. Mah hnu ah cun hnit chohchoh bahu keih Bahukin cungte khan kin an la i, cun Biuha zung kha an va kulh lio si. Cu hnuah Biuha Bahukin an va kulh i, a tangte bak hi Biuha hmuh in cu si cang. I mah kha an van lak a si ah khan cun a tangmi, a biapi a tangmi cu Hnitchohchoh, Bahukin le Phungkicawng le ke Lenetci kung mah pathum lawng cu a tang cang. Mah kha cu karceh in lak ding kha si i, mah cun Sitcawng Hnit pawl hi Thawki kan i chawn kho lo, ke kan i pehtlai kho ti lo. Thawki zong kha ke a buai ngai cang i te kan i pehtlaihnak pawl kha. Mah karlak ah cun anmah nih cun sikku an ra tiah thawng kan theih, nan Thawki chungin tiah an kan ti i, kanmah nih hin ralhrang sikku an ra lai ti hi kan chim bal lo. Natein a cang sual khomi pakhat cu zeidah si tiah cun Sitcawng Tit lei pawl kha an van karceh pah cang hna caah khan kha i thingta rih u law, namchih ko u law, sikku kan rak in pek hna lai tiah kan chimmi hi cu a um. Mah cu te cu an rak i theih sual i si men lai. Mah tikah a lai bak i lutmi kan si fawn i sikku an rat ahcun an kan karceh tuk lai. Cun a chawnh le kan i chawn kho fawn ṭung lo i tiah khan ralrin ah hnu an rak tolh. Hnu an rak tolh tikah khan cun a lai um pawl kha a lawng cang. Phundang i kan chim si cun bawlung kan chuih tikah a laikal blender a um ti lo bantuk kha si. Blender an um lio ahcun atu bantuk khan kan ting ngai. Atu ah TV kung kan ting le Cawngyang kan ting cang. Mah cun Ṭane Seyung kan ting, Duhṭai hmuh umnak kan ting. Mah cun Biuha zung, Biuha zung hi an kulh lio si cang. Cun Biuha Bahukin an kulh i a harmi khan si lo, ralrawng tlawmte an um i van ting ding si. Mah dih khan cun khika lei Hnitchohchoh keih kung lei kha van ting ding kha a har ti lo. Cun a tangmi, a lai a tangmi zong kha har lo i Sitcawng Hnit le tung in van ceh i Lenetci kung le Phungkicawng hrawng le Myo-oti sawng hrawng hna kha cu van ting ding kha si. I a hnu suimilam cheu, suimilam pakhat te khi cu van pehzul u si law cu a dih ding kha si ko. Asinain kha ti khan hnu an van tolh tik khan a lai kha a lawng cang i a lai kha an van i fun i mah cu cun in vei ah TV kung lei kha nam ding kha an van i tim ṭhan. Cun Hnitchohchoh keih kung lei ah khan mi an van chap i an van nam hna. I kha kha si. A hnuah kai ṭhan rih u kan i ti len nate khan tolh cang hnu i kai ṭhan kha a von har ngai. I cucaah cun vei ah anmah i Biuha zung hrawnghrang khan drone kha an van zuanter khawh. Cunin Lenetci kung pahnih kha Hnitchohchoh lei kha hmeuh deuh a si i Biuha lei kha Lenetci taktak pawl khan si, 122, 120 te hna umnak si kha pawl kha ke an hman khawh cang. I kha tikah khan TV kung lei zong kha van kham awk kha a van har ngai. Cun Hnitchohchoh keih kung lei hoi hna kha cu soh lan zong kha an ngei ti lo. A karlak khan an i cep ti bantuk pawl khan si. Cu karlak ah cun jet kha a ra, cun Y-12 a ra, drone he, cun a laimi, a lai um pawl kha le ti khan in an van i phuaih kho ve cang tikah khan khat le khat le kha an van bawmh, cun in kin kha an ṭhoh pah i durbing khan an cuanh ko cu. Mah cun nan theih ciomi kha si ko cate, Cawbuk thlang thlan ah kan nau le aa dinmi pawl zong kha an van hmuh hna. Y-12 kha point a pek i a voikhatnak a peknak hoi hna hi cu a hmaan lo. A ngan, mah a pek le cangka khan kannih zong kha kan zoh ko cu ka zawn si ti kha maw a si. Mah cu cun in a voihnihnak hi fawite zong in an i pe kho lo, an i fiang huaha lo i a voithumnak a pek tu ah khan khati khan in ve kan nau le zong kha tlawmpal a khawn hnanak kha si i, cucu a si. A deuh maw ceu te khi si kan ti khawh deng mang te kha si. Mah cu tlawmpal ah khan cun kanmah lei a lai an tolh hnu khan cun a sir lei zong kha kir cang ko u law, ve nan ca khan a him ti lo kan ti, kan kirter hna kha ti khan kan van kir dih tanak kha a si i, cucu a tlangpi in a si i, ke zei kan ti hnga, kanmah zong hi ke kan ting dengmang kha si, kan ui ngaingai tu khi te a har lo, mah tluk caan ṭha kha kan hmu ti lai lo ti kha kan ruahmi a si. I atu kan tuahmi ah khan mizapi a khawngmi hi keimah ka theih tawk ah pali hrawng kuanhma an tuar ti si i, ke nunnak ca ṭihnung tiang cu si lo ti kha si. Mizapi cungah harnak pakhat hmanh a tlung lo. kanmah zong hi a kan hrawk lo hlei in, cun ralhrang zong cu kan duh ning tluk cun kan van ti kho lo i, hriam kan lakmi le ral kan thahmi hi atu bantuk khan a kenkip kan van i check tikah khan a dikthiar taktak kha kan van fianter thlu kho deuh rih lo i, cucu si i, asinatein hriam zong hi zun riat hrawnghrang cu kan lak, ral hi vei ah hin khi confirm bakmi lawng kha kannih cu kan lak i ti i, 15 hrawnghrang hi cu an si i, kan kai cuka cun an rak chuak ti lo, a lang ti lo hei ti le, cucun in an i tom i cu cu kan kah hna i a thi zat hi cu kan thei lo hei ti bantuk pawl hrawng kha cu pakhat hmanh kan la lo i maw. Ka kai aa teng bak timi zong hi cun nan theih cio bantuk aa teng bak timi zong khi an rak thi deuh lo i a nung ṭhan zong an um tawn natein kan kai aa teng bak an timi pawl lawng kha cazin kan lakmi si kha pawl te kha i a tlangpi cun a si i, kanmah tu hi cu vei ah kan ralkap pawl an si zong ahohmanh nih khi vuivainak kan ngei lo. Kan i ceih ti ṭha tein kan tuahmi a si, biuha vialte, i timhlamhnak vialte ti i, cucun in lungtling tein kan tuahmi pawl an si tikah khan kanmah chungah hin vuivainak le lungdonghnak le thachiatnak cu a um lo. Cun in hi thil kan tuahmi hi major tuk si, a ngan tuk ve tikah hin kan sungh sual ahcun online i catial zuam pawl nih hin an kan dangh len te lai ti zong hi kan theih tuk si. Nan duh tawk kan ti uh ve ah kan ruah cia si ko. Keimah pumpak zong hi an ka ti tuk te lai ti kha ka ralbawi hawi pawl zong, ka ralkap hawi pawl zong hi ka ti cia si. I ram le miphun caah ralṭha tein nunnak thap in kan tuah i nan kan soiselmi kha kanmah fimchimtu caah lak kan i tim ko. I cucaah cun nan duh tawk soisel awk nan ruahmi kan soisel uh kan ti uh. I asinatein atu kan tuahmi hi ram le miphun dawtnak ding ca, dawtnak le ralṭhatnak in a si i, cun Hakha khuachung i a ummi mizapi dawtnak zong aa tel chih. Atu ah hin Hakha miuhtingnak i hin plan A le B kan rak i suai i, A cu atu bantukin thazaang tumtlang in, surprise in nam i tei colh i a hrampi simi chah i kha bantukin kal kha rak si i, mah cucu a work lo si cun plan B, plan B cu zeidah si ti ahcun Kawl holh chim cun peihsuh yi kha si ko. Lam vialte kan phih ve lai, an ṭhohpuh lan cawng zong, cun mizapi zong kha kan hrialter hna lai, ral lawnglawng kan tanter lai i, cuticun in khi open attack in te kan tuah lai ti kha a si. Mah kha cu kan duhmi kha si ve lo, mizapi nan tem tuk lai ti kan phan caah. Mah cucu mizapi ni zing khat te zong nan inn te ah nan thawh rih i, zan khat te zong nan ih rih i, ni khat te zong ke nan chumtual le nan khua ram Hakha khuachung te ah nan tlon khawh, nan len khawh rihmi kha kan in duhpiak hna. Kanmah tu ramtang ah um deuh rih ko usih, harnak hi tuar deuh rih ko usih ti kha kannih kan ruahmi a si caah nan kan zum lo men ko lai. I Jesuh Khrih dawtnak zong hi ti pemh a har ngaingai. I zeicahtiah cun khi tluk i a van sunparnak vialte a kaltak i, Pathian tluk sinak a ngei ko bu te i cawrawl kuang i hrin a si i, harnak a tuar i vailam i tiang i thah a tonmi khi mizapi caah cun fiang khawh si lo. I cu bantuk cun kannih zong hi kan chambau ko lai, kan tlamtling ko lo lai lo, kan tlamtling lo ko lai. Sihmanhsehlaw kan thinlung tak le ram le miphun ca kan i peknak cu a tak a si, a dikmi si i, nangmah mizapi pakhat dirhmun in na inn te zan khat na riah khawh rih ding le zing khat te na inn, na ihkhun te na thawh khawh rih ding le nan chungkhar tling tein nan inn te ah nan um i nan khua te ah nan tlon khawh rih dingmi khi kannih cu kan saherh bikmi kha a si zungzal. Kanmah tu ramtang um rih ko usih tiin kan ti. A herh cun risk zong tam deuh la ko usih law, kan tei ve si le kan tei colh lai, kan tei rih lo si le lamdang tu kan ruah lai tiah kan ruahmi pawl an si caah mah kan khuaruahnak te le kan lungput te kha mizapi nan sin te hin van fianter ka duh i, kan ralkap zong nunnak a liam kan um, cun aa khawng deng kan um i, kha bantuk pawl zong upatnak sang bik kan pek hna i, cucu kan liam le kan tuarnak cu kan ram miphun luatnak hnga ding caah a si ti kha kannih kan zumhnak si ti zong hika hmun te hin van chimh kan duhmi hna si i, cu vial cu a tlangpi in atu kan Mission David he pehtlai in te fianternak ka van tuah khawh tawk si ta seh law, lawmhnak tampi ka ngei. Siseh, kan i lawm tuk ka hin, President. Lungsau tein bia na kan ruah i a hrihhram nawn tein na kan chimmi na cungah kan i lawm. Hlei in kan chim cang bantukin ka hin tu Mission David ah a rak teltummi kan hawikom vialte nan siah nunnak pemi kan pasal vialte upatnak sang bik kan i pek hna timi te kha ka hin vun nolh ṭhan ka duhmi si. Tuzan ah kan mipi vialte zong ṭha tein rak ngai te ulaw, a hnu zong rak ngai ṭhan te ulaw, kan President nih a chimmi vialte chungah hin dawtnak, zaangfahnak, lahkhah fangkhat hmenh kan pe hna lo, an ei paw hmenh kan cawm kho hna lo. An ei paw hmenh i thla fatin dollar 50,000, 60,000 kuat pengmi, ei pengmi an si. Mah vialte hmenh kan zohkhenh kho hna lo. Anmah te ni khan pah chom, ni relh pah chom, cuti te cun an ngeihmi motorcycle te anmah te ni thawh i nihin ni a nunnak an pek chap rih. Mah cu nah hin Laimi tampi mi cheu nih cun cun ne kha ne tiah kan chim kan rel ṭheu tawn i cucu te cu tu bantuk i miphun le ram ca nunnak an pek lio ah hin kannih zong nih kan upatnak te pek tel hi cu thiam ve usih timi te zong kha ka hin vun nolh chap ka duhmi cu si. Hi zei sim hen ah na cungah tampi kan i lawm i update chikkhat te kan tuah ta lai. Hi ka hin tuzan i kut rak samhmi vialte nan cungah kan i lawm. Kut samh a duhmi zong rak samh thluahmah rih u timi te kha kan vun chim ta ka duh i kan update ding te kha vun tam pah caah khan President zong lungsau tein vun kan hngak ko law. I vai nih Christian tu nih khan pakhatnak vun thawk seh law, cu dih cun kan President nih khan biatawi a kan chimh ve lai i mah dih cun update ding a sin i ummi hna um sual si ahcun anih hi a sin a tangka rak rawn pah caah khan amah zong nih update vun kan tuahpiak ve te lai. Kha mati si ahcun Christina nangmah kan i sawm. Siseh, Pu Thawng, ka lawm tuk. Tuzan ah hi bantuk in kan President nih a rak kan ṭhutpi i mipi zong tampi nih nan rak kan zoh, a kan zohtu, ka hin kan President bia rak kan ngaihpitu mipi nan cungah kan i lawm tuk timi kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Update in ka vun thawk colh ko lai i Canada lei in, Ottawa, Canada lei in khan ka rak thawk lai i Leng Desi Ngun 100, Tlangval Sumint 200, min chim loin a pe lengmangmi kan pi kan nu a simi 100. Mah dih in cun khattelei ah khan, pakhat ah khan SCBC nubu nih kum donghnak ah tangka an rak kan hlutmi dollar 2000 a si. Mah dih in cun a tanglei ah khan Lansing Chin Baptist Church nih 2000 an kan bawmh. I mah in cun single tete in a rak lut ṭhanmi kha ka lei in hin tuzan a rak chuakmi Mintawi dollar 100, Hniangcawi dollar 100, Vangku dollar 100, Victor Lian dollar 500, Ṭhatum Thang dollar 100 ngaihchiatpinak a ti, Kilhu Mang Cinkhua dollar 100, David Lian 30, Ngun Thang dollar 50, Cermang Par Hakha dollar 50, Tluang Hmun 1000 dollar 1000, Cung Ṭha Hakha Khuathar dollar 50, Van Kam dollar 100, Dawt Sum Hakha Farrawn dollar 100, Zang Kung dollar 100, Sui Hniang dollar 50, Ceu Bik Thawng dollar 1000, Sang Thum dollar 200, San Myint dollar 100, Peter Biak dollar 200. Mah vial kha tu tiang ah update kan vun ngeihmi a si. Pe ṭhantu vialte, kut a rak samhmi vialte, Khrihfabu in si hna seh, nubu lei in si hna seh, pe ṭhantu vialte nan cungah kan i lawm tuk. Thar in Pathian nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh. Siseh, Christina tampi kan i lawm. Mati si ahcun ka hin NA kan President Pu Siang kan vun sawm ve lai. I Pu Siang hi keimah zong nih hi ka upat ngai, a lungsau, kumkhua lei in upa ngai si nain mino sinah duhtawk i aa chawnmi kan ralkap nih hin an zin hni ngaimi si. Mino tete kan ralkap zong nih hin Pu Siang an ti, ca an kuat zuam, naihniam tein an pehtlai, anih hi aa phah ngaimi si. U Siang cungah hin kan i lawm ngaite. A hlei in caan karlak Mission David kong si, zei dangdang kong si ah, he, tiah pumpak in caan an kuat, zeimaw caan ah a min online ah a vai, a video chimmi hnihkhat nan tar thulh, nan vei thulh. Sinain nihin ni tiang hi CDF Hakha a dirkamh. Kan si khawh chung in atu bantuk Mission David luh khawhnak tiang zong in a si khawh tawk thlacamnak si ah, ngaihchia chawva si ah, a caan zeizong vialte pek in atu ah CDF Hakha ka hin North America supporting team zong a kan hruai i a cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Amah nih biatawi te vun chim ve seh law, cu dih cun update um herh seh le update nak vun kan tuah ve lai. Siseh, Pu Thawng ka lawm. Tuzan zong mi tampi kan unau nih na kan zoh ca khan kan i lawm tuk timi te kha chim ka duh. Keimah cu zan hi ka rak to cang i cei nawn te, a tam nawn te ka vun cover cang i tuzan zong vun chim chap ka duhmi cu mithar an um sual ah. CDF Hakha kum 5 kan kalnak ah a kan bawm tawntu nan zapi cungah ka lawm timi kha chim ka duh i tutan zongah a kan mawhchiatmi negative le ṭialmi kha cu nan va um leng luang ve ko natein positive kha nan rak tam deuh ṭhiamṭhiam. A kan zohtu lakah kan unaupa pakhat nih nizan ah data collection a rak ka tuahpiak. A mak taktak, comment a tuahmi vialte kha note a rak i ṭial. A rak i ṭial i an zohtu hna te, U Siang, an zohtu hna i 10% an tling lo, negative comment an pe hna, mi hna kha te, an comment khi aa thut te min kha. I 90% nih kan i support ko hna ti bak kha ca kuat ti. A ka lawmh ning cu te a mak ko. Mah cu zingka ka vun tho i kan ralkap pawl le ral an dohnak video clip pahnih ka hmuh i ka phei, ka bat hi a dam dih cikcek ka khuadei mi le nan comment vialte kha cu te a lo bak lo dih timi te chim ka duh. I atu nai te zong kha CDF Zophei ka supporter nih biachim in ka sawm i nazi pakhat ka va topi than hna i tutan ah hi Mission David kan tuahnak ah hin zei kan ti lai, a kan mawhchiatmi tampi nan um ko lai, natein kan president nih tampi kha rak chim cang i ting tein a hleice keimah pumpak zong lawmhnak chim ka duh ṭhanmi cu hika in kan unau CDF Senthang zan khat zong ka chim, kan president um lio vun nawl ka duhmi cu 2024 ah Senthang hika le upa supporter nih U Siang phaisa na tha chia hlah, phaisa kan khawn cuahmah ve, Hakha laknak ca an rak ka ti bal le ka tha he rak um taktak. I a herhnak poah ah Senthang cu kan chawva he kan ngeihchia kan meithal he kan kuan he kan pok lai an rak ka ti. Tutan an i tel ka lawm taktak cun tunai ka chim bantukin Zophei kan unau hna zong zei kan ti lai, ralkap he hriam he an rak kan bawmh ca khan ka lawm tuk timi te zong vun chim ka duh cun CDF dangdang hna zong an i tel lo ti hlah u. Standby in um dih, tampi a kan dirpi ko timi te zong kha vun chim chih ka duh i lawmhnak te kha te a vun ten ta ka duhmi si. I update tu kha ka vun tuah lai i ka vun tuah hlan te kan president pa nangmah na cung zong lawmhnak vun chim ka duh. CDF dirka rian a ṭuanṭimi kan si, ni tiang na lung na ṭhul lo, hmai na fong thluahmah, choi ko, kan i dirpi ko, ramleng mi vialte zong kan i support. A zan khatnak kan ṭhut ah minung 1700 na kan zoh, American dollar 27,000 rang lo rak chuak. Mah nih a langhtermi cu hi operation na tuahnak hi kan i ṭhokhan tinak kha si ko. An i ṭhokhan lo cun phaisa fang hram an in siang lai lo. Maw, minung nih phaisa timi a hmuh har tukmi si, hika ram ah kuli ṭuanmi, warehouse ṭuan i chun tlak diar in a rian ṭuanmi kan si, sinatein phaisa tampi an rak in pek ko timi te he kan president zong kha thazaang pek kan duh. Thlacamnak he ramleng nih nubu hna zong nih thlacam an i bawmh, tutan a hleice in ZBC nubu zong nih kan hnu le khan 1000 a rak kan kuat cang kha, atu nai zong kha nubu nih rak kan kuat ṭhan, a ra thluahmah rih lai. I mission an bunhmi te hrimhrim kha a dawh tuk te, Mission David nan ti. David live kan zoh tikah lungkua a thu caan um ko, a sung caan um ko natein teinak a hmuh ṭhan. Nihin ni caan a minthangmi si, teinak an hmuh te hrimhrim lai timi te kha kan president zong kha zapi theih bangin thazaang vun pek ka duh. Ṭhawng ngai, fek ngai kan kalpi rih ko timi te kha a vun chim ka duhmi si. Update ka vun tuah ta lai. Siseh, Pu Siang Kung message rak zoh ti si, message ka vun zoh ta lai. Siseh, Pu Siang Bik nih message rak zoh ti ka zoh i, zan khat ah dollar 500 rak rawn cang, tu i 200 rak rawn ṭhan. A caan ah ka sik pah, a caan ah phaisa rak thawh pah, na cungah ka lawm te, Pu Siang Bik na cungah ka lawm timi te kha ka duh. Kha bantuk kha kan uarmi si. Complain kan tuah pah u, dollar 100 rak rawng pah u. Zai lawng zai, sik lawng sik i phaisa thawh hleng lo ti bantuk kha kan uar lo ngaimi si. Siseh, Pu Siang Bik nih dollar 200 a rak rawn kan hmuh, kan i lawm. Ka vun chim dih tikah kut nan ka bengh piak ve te lai maw? Cun Pu Bawi Thar kan ti a khua Zephai si, dollar 100 a rak rawn kan i lawm. Cun Pu Kham Hrin a khua Zephai dollar 50 a rak rawnmi kan hmuh. Cun Pu Tluang Mang Zephai dollar 100 a rak rawn kan hmuh, kan i lawm. Cun Molly Hup Zephai ṭhiamṭhiam le dollar 100 a rak rawn kan hmuh. Cun Zahnin Hrawngvun khuami kan unaupa Zahnin hi a rak tho lengmang mi si. Amah tein khuadang nawn tiah rian ka ṭuan i a ka ti, dollar 200 bang rak rawn kan i lawm taktak khi si. Cun kan Khrihfabu ah Siamah Sunday School chimmi si i Siamah King King kan ti. Cash a thar te bak tlap thum a rak ka pek. Amah zong kha update ka vun tuah lai. I tuzan ah update ka sinah ka kuami vialte ca kha lawmnak vun ka pek piak ta viau. Siseh, siseh. I tutan ah kan mipi hna nih na kan dirpi ko. Thlacamnak he kan dirpi rih u, kan president chim bantukin kan ral cu kan doh haumi si. Ral doh awkah CDF a dirmi an si. Mah ca khan tha pek zia thiam ko si. Tu tani a kan mawhchiatmi vialte zong kha nikhat ni hnih ahcun Mirang holh kan chim ahcun they will realize te one day. Cu a kan theihthiam te ko lai, a kan ṭanhtu le kanmah le ṭangmi an si te ko lai timi te vun chim ka duh Pa Thawng te. Keimah kha cu zan hnih ah khan ka rak au cang ca ka tu zan cu zeihmanh ka vun pe ti lai lo. A donghnak ah pakhat te ka vun chim ṭhan ta lai. Tutan ah nunnak a pemi hna CDF ralkap vialte family nan ngaihchiatnak ah kan ngaih a rak chia tuk ve. Kan mitthli he kan family cio ah kan nupi le kan nu le kan chungkhar vialte mitthli he an chia ve ko, kan ngaihchia bak ve ko timi kha chim ka duh. Sinatein hi bantuk CDF luh timi zapi nih luh khawh lomi, zapi nih ngamh lomi, rak lut u, rak lut u ti zong ah a kan tlik tak lengmang mi nan fa nan nau nan thimmi hi kan i uangthlak tuk, paral ṭhan si timi te zong vun chim ṭhan ka duh i, cun CDF Hakha kan dirh kai minung 64, panga bak nih nun an pek cang cu ti kha vialte zong kha kan philh hna lo. Nihin ni ah hin nunnak a rak pemi vialte kan ralkap pawl kha nizan rung operation an kal ah khan cun an thlarau nih a kan dohpi bak lai ka timi si. Maw? CDF kan rak doh lio ah, CDF kan luh lio ah, Rungtlang hi kai u si, Rungtlang ralkap hi ṭhio dih u si timi kha an dream si cu. Mah kha an thla, an rau thla nih a kan dohpi hrimhrim lai ti khi zei kan tel ka thinlung te khin um mi. Kan tei dengmang, President na tha chia hlah. Kan tei dengmang, Pathian nih hmailei teinak kan pek te hrimhrim ko lai timi te kha vun chim ka duh. Cun a hleice in ka rianṭuan ṭi ka hawile pawl vialte zong kum dongh lai si ca lawmhnak chim ka duh. NA team vialte, Canada hi kan lalpi pa hi nan hmuh ko khi. Canada le ni tel, US vialte tel in EC minung 90 reng lo. Keimah hi a min a hruaitu ka si natein hruaitu simi vialte, Hakha peng mi vialte zong nan ka dirkamh, thazaang nan ka pek caan in ni tiang kan dir khawhmi, kan rak dir khawh ve mi si. Ka hawile rianṭuan ṭi nan zapi cungah kan lawmhnak ti kha vun ten ka duh. Ka lawm Pu Thawng. Siseh, kan i lawm tuk, kan i lawm. Kha cu ti si ahcun, vei ta Christine update um ti lai maw? Update kha a vun peh pah ngai rua ka ti. Vei ah tangka lut lei paohpaoh cu kan cohlan peng mu. Vun ruang thluahmah rih ko. Update pah chom lai. Si, tlawmpal ka ngei, ka vun kal lalaw lai e. Ka hin Thomas Siangcin timi nih khan dollar 500 a rak kan kuat. Mah dih in cun tunai kha 19nak tiang ka phan i, atu kha 20nak ah Dot Bik dollar 200, Chan Chum Hei dollar 100, Thawng Ling dollar 100, Joseph B Chuntai dollar 50, Dar Cung Colorado dollar 100, Thiang Lian dollar 100, mah hna kha atu tiang ka vun ngaih chapmi an si. Ka hin a rak petu vialte nan cungah kan i lawm. Always welcome bak kan si kannih hi tu lio ah cun. Tlang kan rak au tikah hin kutdawh bak ah kan rak au. Atu nai ah ka hin kan president na rak chim cang bantuk in mipi nih dirpi kan herh lingcing te a si. A caan lio te ah kan kut rak samh ṭi ko hna u si, rak samh cio rih hna u si, tiah ti kha ka vun chim chap duh, tampi ka lawm. Ok, siseh law, mah ti si ahcun kan i lawm, tuzan petu vialte nan cungah kan i lawm. I tuzan ah ka hin a rak kan halmi tete tampi nu a biachimmi te kha nan rak ngaih ṭhan lai, biahram te i a rak chim cangmi nan rak ngaih ṭhan lai. Cu chungah mi tampi nih Chinland Council kong nan chim lo ti bantuk kong zong a rak chim cangmi bia a um. Rung operation kong ha cu ṭin pin kum hnih dan in rak chim cia cang lengmang mi an si ko timi te ka zong kha rak chim cangmi te kha hika hmun ah ka vun nolh chap duh i, a clip te zong kha ngaih awk a ṭhat a si ahcun ni 30 chung hrawng a nung lai i, cu ahcun rak ngai ṭhan cio te u timi te kha vun chim ka duh. Amah hi meeting dang a ngaih cang caah khan kan caan hi zeimawzat chung te ah kan vun khal cang lai i, a donghnak te ah ka hin tuzan ah detail ngai in a chim e ti bantuk tete zong kha nan um. US nih naite ah Iran a kahmi kha nan theih lai, nan zoh si ahcun fiang tein a chim dih. Mipi sinah transparency um tein kan tuahmi thil hi chim ding si ko timi zong a ruahmi um lai. A zate president nih a chimmi vialte kha ka hin kan zapi tein cohlang u selaw, upatnak pe ko hna u sih timi te vun chim ta ka duh. Cun a hlei in, ka hin a hlei in tutan ah kan president nih a chimmi chungah ka uar taktakmi cu Sun Tzu nih a rak chimmi raltuk ah an bochan ngaimi raltuk i cauk a tampi nih an relmi chung i chimmi cu raltuk thiam kan timi hna cu tuk caan a theimi le sauh caan a theimi an si timi a chimmi chungah te ah khan ka lungtling ngai president a vun chimmi tete kha mu. In a cungah tampi kan i lawm, a caan, a sining a theitu kha raltuk thiam an si ti kha si. Teinak timi tu cu a dotdot in um ve. Atu caan zongah kan zapi te Chinmi i lawm u sih. An ralṭha, Rungtlang kan capital city a kai ngammi Hakha CDF kan paralṭha hawikom vialte CDF Hakha a rak zul, vai a rak bawmchantu, hika hmun ah Senthang nan si ah, Zophei nan si ah, a dangdang nan si ah, hriam le nam in a kan bawmchantu vialte nan si ah, nan cungah tuzan caan ah lawmhnak chim cawk lo kan nei. A vui khatnak an kai ah kan miphun nih lawmh hna u sih. a ra laimi vui hnihnak maw vui thumnak a dot dah caan ahcun kan zapi te hnenah ngaihchiah tam kan chuah lai i kan tei lai timi kha kan hacang i rial usih. Cutite cu tuzan ah nan sinah vun cah kan duhmi si. I atu i a rak lut thluahmah rihmi hna nan um sual a si ahcun rak rawng thluahmah uh, kan bank kan open peng, 24 hour a open mi si kan bank hi mu, 24 hour a open mi si. Rak rawng uh law a ra laimi caan ah update khawh kan rak zuam lai timi te kha vun chim ta ka duh i kan president zong aa manh ti lo, cun kanmah zong hi caan dang meeting kan ngeih caah khan tuzan hi atu hin kan vei hi kan live hi kan khar cang lai timi te kha ka hin nan zapi sinah vun chim ka duh i kha kan zapi tein kan live kharnak ding caah mipi vialte upatnak peknak ding caah khan kan kut vun bai vun ti hna usih law kan live kan khar lai.